Sultan baru datang larang pantangannya di galanggang mahari mantem tanah kok kalah di uang sajo atau di barang nantalata. Indak boleh beribu-ribu, tak boleh melawat kare-kare, tak dapat kita bakasa kato itu bana katonya kini ala kasanang hati Sultan. Menjawab Sultan Palembang kalau pilagam kababelo katukurana dalam padi coy itu dirajo nang kaelo to sabuang ayam menyolai ba itu bana kato Sultan. Itu bana nang kato inyo dan bilang kinanten cuci dan nyo pasang taji nang kida ba itu bana malakini talata ayam biriang balang lawan kinanten dolu juo lata-lata ayam di jalan ba itu bana malakini galanggang sangan rami bana tula batundo bulu ayam siri dah jadi sarok balik gambi dah jadi tanali itu bana melanya kini indah tabado banyak manusia mencari orang kamanya buang rajo lah dapat lawan kecil nentu-tu itu bana sama so itu kok di bidang nentu-tu indah kanamu lupa lai ambil daun di tepi pantai di kari jatuh sularonyo biar barat tahun lah mau bacari dibantu takkan mau lupa coy itu nentu-tu. Tapi lawan rajo kita kini nalamo babalik pulang nanti rantau wala latibo itu kato rakyat sebagian ba itu bana malakini Cande alui sudah mengetahui sabalun Sultan tibo di kampung baraga baru kababalik cande alui lah di kandung latar tu daong luei
Ini sultan balik dari rantau, lari abiang sampai kamari. Lahiran siam dunia di malo gae, kau tahu di malo gae, kau tantu iyo lah santiang gae. Iko coy itu katanya kini. Pandanga kato caro itu, kini cuy ko malah dinak kandung. Mangalo ambo kau tahu keceang, le tantu bana dinak kandung. Le tantu diang siam dunia, siang sinan siang disiko, malam sinan malam disiko. Mangko tadangan digae, aku barito dalam kampung digae tadangaju. Coy tu bana katonya kini, oh gae tolonglah ambo. Mandanga kato caro itu, masuklah doluang ke dalam malah para gae. Iyo ladang nang gae.
susun jadi